Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan laer aernya aryamq keuvni Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef khoer yadaef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer iqnan laer aernya aryamq keuvni aqduimaf-anr bifdaef keuv naeqlaf-awr muiq-eu aryamq biflaf-euq mirnae, iqnan khawf tiqpov Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae-euq deuq laer dzawgeuf ma lawq. Aqmeq. Maqkuv yawhuiq 1 yawzaq 16 nae 20 lafkhoer aqduimaf haw kar-eu. Yeqsur Gaqliqlaer lanlan dzer luf ngae, Sirmoq hawr-eu aqyawf-euq maernmr Aqdaqlaeq lan lafkhoer yadzae luf gar yamawr-euq mae. Aqnyaf nmr-aq, ngaqshaq nyaef-eu tsawrhaq mae. Ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq. Ngar nawnyaf nmr-anr tsawrhaq-anr pov-eu tsawrhaq bigeuf ma laer, Yeqsur aqnyaf nmr-anr aernaeq-euq mae. Aqnyaf nmr tiqpov taef-aer za byaerdzae yaf-awr, Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Yeqsur maeqhu paw par-ir ngae, Zeqbeqdaer-euq aqli Yaqkov hawr-eu aqyawf-euq maernmr Yorhaq lawq lafkhoer za dofluf gar yamawr-euq mae. Yeqsur tiqpov taef-aer aqnyaf nmr-anr khawf kur-euq mae. Aqnyaf nmr-aq, aqda Zeqbeqdaer-anr ghaqmanr manr dzaq-eu deuq naeq-aer lawq lafkhoer byaerdzae yaf-awr, Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan heugar aqduimaf mawrluf-eu Sirmoq Beqtuvluv hawr-eu Aqdaqlaeq, Yaqkov hawr-eu Yorhaq heu oeq ghaq yadzae dzae-aer ngaqshaq nyaef anq-eu tsawrhaq pyeuf mae arlawq. Gaqliqlaer lan-anr jawrjawr-aer, Gaqliqlaer lan-anr lawqheu heu-aer, Gaqliqlaer lan-anr ngaqshaq nyaef nyaef-aer anqdzaq anqdawr-eu tsawrhaq pyeuf mae arlawq. Aqyawfmaf-euq gar-aq ngaqshaq nyaef anq-eu gar mae arlawq. Teumirnae ngaqshaq nyaef-eu bymq duidui mae arlawq. Aerkhawf, Gaqliqlaer lan-anr Sanqpaq Yeqsur Kali oedov ngae, Sirmoq Beqtuvluv-anr maqaer, Aqdaqlaeq-anr maqaer, Yaqkov-anr maqaer, Yorhaq-anr maqaer, ngaq maeqnan caw tae lar-awq laer kur ngae, ya dawqtawvluf byaerdzae-awr, aqyawfmaf naeq-aer ngaqshaq nyaef-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf-anr byaerdzae-awr nae, lawq dawqtawvluf byaerdzae-awr, Yeqsur Kali-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae laer boftaq-euq mae arlawq. Aqmeq. Iqnan aqduimaf-euq daefzir lafkhoer sharnoeq haw kar-euq nyir deuq, aqduimaf-euq dawqpae dawqla jawr-eu, aqduimaf-euq myavnuiv-anr mawrlar-eu, Yeqsur Kali-euq maeqnan caw tae luf ma laer aer-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur-euq ghaqkhaer ma laer, maqngeur nar Miqyaer gar mr zaq ma laer, maqngeur nar tseurcaf-euq saqlaq ma laer aerluf-eu deuq, maqngeur nar geufluf-eu deuq-anr aqduimaf haw ghae kar-euq. Khoerdeuq-anr yawlaeq pov khawf maqngeur, khoerdeuq yawdoer ja-eu khawf maqngeur, aqduimaf haiq gar Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer mawrlar-eu lof-aer byacaevni haw-awr nae dzawgeuf jeq pyeuf ma arlawq. Beqtuvluv maf, Aqdaqlaeq maf, Yaqkov maf, Yorhaq maf, Yeqsur Kali aqyawfmaf-anr kur ngae, byaerdzae yaf-awr nae Yeqsur Kali maeqnan caw tae ghae-euq mae. Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamr shir ngae keuv caw tae-awr, Yeqsur par ghofdaef lar-euq khawf caw tae-awr, Yeqsur Kali mq khoertav par ghofdaef ler ngae keuv caw tae-awr, zirjir ngae keuvni aqyawfmaf Yeqsur Kali-euq gar mr yaf gar yamawr-eu mae arlawq. Aqduimaf heugar haw-aer ngae, aqjox mawrlar nya-euq nyir deuq, Beqtuvluv maf, Yaqkov maf, Aqdaqlaeq maf, Yorhaq maf, Yeqsur kur ngae caw tae-awr nae, iqnan caw tae-ir nar nishawq ya par dzae lar ngaqshaq nyaef-anr, iqnan caw tae-ir nar nishawq ya par dzae lar ngaqshaq nyaef-anr laer mr maeq lor-eu nyir deuq. Yeqsur maeqnan khawf caw tae, ya khawf dzae, ngaqshaq khawf nyaef-anr laer mr maeq lor-eu nyir deuq. Heu-aq aqduimaf narhaq kar-eu yawqha yawqha, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aer le de, ngar aer-eu maqngeur de. Beqtuvluv maf, Yaqkov maf, Yorhaq maf, Aqdaqlaeq maf, byaerdzae-euq nar shaq laer byaerdzae jir-euq mae. Iqnan aqduimaf aqkaq, aqkaq-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq mr mirnae, yawqha aqkaq tsawrjeuq-anr ya aer-eu nga. Aqduimaf aqkaq saqlaq ghawqmya ghaq aqduimaf-euq myavkhaeq mawrlar luf-eu, Ya khawf dzae ngaqshaq awq nyaef anq laer Yeqsur maeqnan awqcaw tae laer mrluf-eu ghawqmyani mawrlar luf ngeur nya nyir deuq. Heudeuq Yeqsur Kali maeqnan caw tae-eu tsawrhaq mae lor laer narhaq mawf mir-a. Bi sharnoeq mawf mir-a yawqghaq navluf. Yeqsur Kali maeqnan caw tae-eu ma laer, maqngeur nar Miqyaer gar mr-eu ma laer, Yeqsur Kali-euq ghaqkhaer ma laer aerluf gar nae, ya teu maf dzae dzae-aer ngaqshaq taef-aer nyaef anq luf-eu tsawrhaq mawrlar nga lor nyir deuq. Aqduimaf dawqpae, aqduimaf maeqshi mawrlar nga lor. Aqyuif nyir deuq-awr garkawv heu-aq, yawmuiq par sharnoeq nar, aqdui-euq daefzir lafkhoer dzawgeuf duq pyeuf mae arlawr. Beqtuvluv ma, Yaqkov ma, Yorhaq ma, Aqdalaeq ma nga taq ngeur nar, ngaqshaq nyaef anq-eu gar mr yaf mirnae, ngaqshaq nyaef anq-eu garkawv-anr aer-eu ma arlawr. Nar aqduimaf Yeqsur naeq-aer maqtanqpuq siq khoer, Yeqsur aqdui-anr maqkur-euq siq khoer, aqjeq mr le. Yeqsur maeqnan Yeqsur kur-eu gaq ma lor. Maqngeur nar Yeqsur nawq-anr kur maeq lor. Yeqsur nawq-anr kur-eu mirnae, Yeqsur ngaq-anr kur-eu mirnae, aqdui-euq lov ngar kav ngar ma-awr nar, aqdui mrluf sharluf-eu gar khoerdeuq byaerdzae-awr nae caw tae ghae ma lor. Yeqsur kur-euq ngeur nar aer ma lor. Yeqsur maqkur-euq nar nmr-aq tiqjeq maqngeur-a. Aerkhawf Yeqsur kur-euq nar, Yeqsur-euq zaqlanr heudeuq-aq byaerdzae nae caw tae-euq gar yamawr nga arlawr. Aqdui-euq daefzir lafkhoer aqjeq byaerdzae le. Miqyaer gar mr yaf ma laer myanr taq-awr, Yeqsur Kali maeqnan caw tae luf ma laer myanr taq-awr nae, aqcawq maeqshi myawfjaq shuirjaq luf-eu tsawrhaq ngeur nar, aryamq jav ngae lavsav kar-euq. Aqduimaf khoer maqngeur jir tiq ghaq garkawv aqduimaf par haw kar-euq. Lurkaf yawhuiq 5, Lurkaf yawhuiq 5, yawzaq 27-anr nae 28-anr hawngae jov yamawr nga laer ngeur nar, heugar nga taq ngeur nar garkawv kawv ma, Yeqsur Leqvir-anr kur-euq laer boftaq arlawr. Khoernar, Yeqsur dov-ir-awr Leqvir laer kur-eu, Leqvir laer myanr-euq kawq taf-eu tiq ghaq, kawq taf taf-eu nymr-anr nuirluf gar yamawr-euq ngae, ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq laer aernaeq-euq mae. Aqyawf dawqtawvluf byaerdzae yaf-awr, cawq tur-awr nae Yeqsur-euq maeqnan caw tae ghae-euq mae. Gaq-euq nyir deuq, Leqvir laer kur-eu heughaq kawq taf-eu tsawrhaq mae arlawr. Baqlaq arpoeq tiqbyan ni dzaqdzaq-aer gar mrluf-eu tsawrhaq mae arlawr. Kawq taf taf-aer baqlaq arpoeq tiqbyan ni dzaqdzaq-aer mr-euq tsawrhaq mae. Aerkhawf Yeqsur Kali aqyawf-anr mawr ngae, ngaq maeqnan caw tae lar-awq laer Yeqsur Kali aqyawf-anr kur ngae, tiqpov taef-aer kawq taf duq-anr aqyawf-euq jalar yawqjeq navluf, aqyawf mrluf-eu gar dawqtawvluf byaerdzae yaf-awr, cawq tur-awr Yeqsur maeqnan caw tae ghae-euq mae arlawr. Iqnan Jarlif-anr baetsaev mawrlar nga. Iqnan aqduimaf-anr Yeqsur kur maeq lor-eu nyir deuq. Yeqsur kur-euq ngeur ma-iq, aqduimaf byaerdzae nae caw tae ghae-euq ma lor. Maqngeur nar, Yeqsur kur-euq gar nae maqbyaerdzae ni aqyawf khoerdeuq mrmr jawrluf le laf. Aqcawq-euq maeqshi nar, Yeqsur ngaq-anr kur-aq, Yeqsur-euq zaqlanr le, Miqyaer gar mr zaq le laer, Yeqsur ghaqkhaer le laer, tsercaf saqlaq le laer, myanr myanr-aer aqyawf khoergar mrluf te siq lor laer aqduimaf yawqha yawqha narhaq kar-euq. Heu-aq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Jarlif-anr khar-anr lof-aer byacaevni yapaw maeq-eu jeq pyeuf mae arlawr. Aqduimaf nga taq laer ngeur nar, tsawrhaqzaq-anr maeqtsaq jeq mr maqngeur, Miqyaer-euq gar mr tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer byacaev boftaq khoer aqcawq-anr panmaeq-eu le arlawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq-awr deuq daefzir lafkhoer sharnoeq kar-euq. Beqtuvluv maf, Aqdalaeq maf, Yaqkov maf, Yorhaq maf, Leqvir maf, Yeqsur Kali maeqnan caw tae ghae-euq heudeuq-anr bae haw ghae ngae, yawqjeq navluf byaerdzae yaf-awr nae ir-euq gar yamawr nga arlawr. Zirjir ngae keuvni Yeqsur Kali-euq gar mr-aer mrsaef gar yamawr nga arlawr. Iqnan Yeqsur Kali maeqnan caw tae luf ma, Yeqsur Kali-euq zaqlanr ma, Miqyaer gar mr zaq ma laer aer gar nae, jeular ngae Beqtuvluv nae nyaef-euq ngaqshaq myavmq tser nyaef, jeular nae Aqdalaeq nae nyaef-euq ngaqshaq myavmq tser nyaef, Yaqkov Yorhaq nae nyaef-euq myavmq tser nyaef, Leqvir nae kawq taf-euq myavmq tser taf taf-aer, shir ma-awr nar shir baw-a ye laer aer nga. Jeqgaf gaf gaf-aer pyurshuir heudeuq povpov-aer par daefluf te siq lor-eq nyir deuq. Pyurshuir maqloq-a laer aer maqngeur arlawr. Pyurshuir loq taef-a. Aqduimaf zaq sanqbof yabi jawr-eu beu, aqduimaf oeqpaq oeqma sanqbof yabi jawr-eu beu, yadzaq yadawr-eu beu pyurshuir loq mae arlawr. Maqloq-a laer maqaer arlawr. Pyurshuir loq-eu Miqyaer siqnya mae arlawr. Pyurshuir loq-eu Miqyaer siqnya khawf, Beqtuvluv maf nga taq laer ngeur nar, Yeqsur Kali-euq maeqnan Yawqjeq navluf byaerdzae-awr cantae ghae gar yamawr nga lawr. Beqtuvluv maf, Aqdalaeq maf, Yaqkov Yorhaq maf, Leqghoer maf lawr. Pyurshuir loq-eu siqnya siqnya-aer cantae ghae-euq Beqtuvluv, Aqdalaeq, Yaqkov, Yorhaq maf, Leqghoer maf, Yeqsur Kali maeqnan cantae ghae-euq mirnae irshaq shaq-ir nya or-e. Yeqsur Kali maeqnan cantae ghae-euq mirnae, ngaqzaq sanqbof maqya bijawr-aq, ngaq-euq oeqpaq sanqbof maqya bijawr-aq, ngaq-euq zaq hawq maqdzaq-aer shaqluf mae laer shaq maeq lor-eq nyir deuq. Yeqsur Kali maeqnan cantae ghae-euq khoerdeuq, garkawv heudeuq Jarlif lafkhoer bof-anr taq maeq lor. Tiqpawf-iq maqbof-anr taq nyir deuq. Yeqsur Kali maeqnan cantae ghae-euq mirnae, Yeqsur Kali taqhmq yur mae lawr. Aqmeq. Yeqsur Kali maeqnan cantae ghae-euq mirnae, jir-eu deuq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Yeqsur taqhmq yur naeq-euq mae lawr. Aqkar dawq nar aqjox-aer aer maqsiq lawr. Maqanr nar taqhmq yur laer aer nga lawr. Maqtaeq yawhuiq 6 yawzaq 33-anr yawqghaq navluf Jarlif maqpan ni keuv nya mae lawr. Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr aqyawf yawtsaq-eu dawrjeq-anr jeqhu pov-awq. Khoerdeuq dawqtawvluf aqyawf aqdui-anr biflanq laf taef-a laer boftaq-euq mae lawr. Aerkeuv mawf-eu-aq, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq yawtsaq-eu dawr-anr aqter pov-awr nae pov za-euq nar, jir-eu deuq-aq khanqlanr maqlof ni, Miqyaer aqdui-anr loq-eu jeq biflaf taef-a. Miqyaer aqdui-anr loq-eu jeq ngaeqghae naeqlaf taef-a. Miqyaer aqdui-anr loq-eu jeq cawba naeqlaf taef-a laer, Jarlif-anr hawr nae byacaevni mawrlar-euq mae. Arlawq, tormar-iq, Yeqsur Kali maeqnan cantae ghae-euq deuq-aq, aqjeq-ir jeq byaerdzae-euq nga laer aqduimaf dzawgeuf ghae ma. Arlawq, Yeqsur Kali maeqnan cantae ghae-euq deuq-aq, maqbyaerdzae ni yawqha aqgar khoer tawqtawq-aer cantae maeq laer maqanr nga. Arlawq, Jarlif lafkhoer-aq, Yeqsur Kali maeqnan cantae ghae-euq deuq-aq, gar dawqtawvluf byaerdzae-euq mae laer boftaq mae. Tormar-iq, aqdui-euq daefzir lafkhoer aryamq tsaq ngae, lavsav-awr nae tsaq nar hageuf, maqtsaq nar maqya hageuf-a. Yawbae ngae nan aer ghae lof-aer, manr dawqdaq heulof-aer jav-a. Maqsar tav-iq ka, sar tav-iq a laer jav-eu mae. Arlawq, maqdzaqnya-eu deuq gharduq-aq khaqjawr ghae mae. Arlawq, dzaqnya-eu deuq gharduq-aq ghaq pyeuf mae. Arlawq, tormar-iq, Yeqsur Kali maeqnan cantae ghae deuq laer aer-eu garkawv, iqnan Jarlif dzawgeuf heugar naq ma. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.